guri ju ju upasok upasika lok, Changma hoda ekkan agede, ei pide bile oi pide. Sobse halo jeye, ojom guri no je pide olode mulichro pide. He? Mulichro pide, sile ojom guri no pare. Bek pide olode he mottun uguli pai, bumi guri pai. Mulichro pide ibo. Ojom guri no uguli pai. Jao pudi guri dige pai de. Te giri jibonot thele sidiyo mulichro pide ekko gora pore. Sittu ekko gora pore de, pobujje jibonot ele. Ya, ekko gajo sara. Te gecchanottun nigilile, ta hottoman hi hoide buyer baje, ek biyot ole hottoman buyer baje, egan ole hottoman buyer baje, dos ole hottoman buyer baje, jedok ojol ude sedok bai buyer baje. Ei probojje dinot ele se bhantebo joto besi nam dak sore puribo, toto besi ta idu buyer baje, agat eje. Buddhoreyo onnanno tirtho suni sigune nana pradare tide habeyon. Je dayokkune tide habeyon. Emonki khot ta sijjon hole tide habeyon. Debodotto bhante, Kokalik bhante, Chondo, ei bibhinno jone bibhinno tide habeyon Bhogoban Buddhore. Bhogoban Buddho do te hode giyane te bile Indrokil sohoro song moddhe ekko bor pakka pile bojei dile, janye boi redo sat, se pakka pile jemon lore no pare, Bhogoban Buddhoyo gyanor darai tare hono tide tare hi hoide edik sedik guri no pare. Ei se anjen te hi hoide, te Bhogoban Buddhor gyane ochol otol. Thik todrup pujjo Bhogoban te se anjen ochol otol. Ta jibonot o bhikkhu sromor pokkottun icche, dayok dayikar pokkottun icche, khot ta sijjor pokkottun icche, onek gat prodigat tide. Hintu tale dole dale ojom gocche. Te ami do se aje gyani noi. Amattun ojom gotte ekkere hoti noi. Ami ojom guri no pari. Te ojom guri no parileyo ecche je bhante une sei tidia hei hei ode hei hei bomi guri guri oye, ecche je 20 bojor pam gurilak, hol noi. Ei mulichro tidia, mane hi hoide siyeni ojom guri no paron. Je bomi guri guri je tigi oye, hom noi. Te hi hoide, te hi hoide je 20 bojor je par guri oyon, seba tarare dhonnobad, ashirbad. Ei tara ittun besi hi hoide, aro hi hoide oi tidia ojom guribar mane khomota orjon gottok. Buddho hene tidia ojom gore dehe, gyano shoktir darai. Sigon gurobore tidia sirap, jekkene te daru hei no pare, mane hi tablet hei no pare, sekkene sirap haba pore osuk ole. Se tidia sirap haba hei haba pore de, siyot se tidia hulenno loge mane mudu marile haba pore de. Te indi sigon gurobo se tidia sirap hai, no ole no hai. Ei Bhogoban Buddhor kajeyo bek tidiani tar kaje midia uri uri udi udi. Sigon guro dokke guri de. Se tidia mare iyan huan, jemon ikko Brahmone bile Buddhore bomi gotte jeye. Ta guri goba soba gojje. Goba soba guri gurai. Te se hoda ni hoide bol gurinei mo oye. Te se muhutte Bhogoban Buddho holode, "Brahmon, duri, tui hono ekkan jinis Ekjone dibotte jiyoi. Jare dibotte jiyoi, te se jinissani no ragai no loi. Te se jinissani har, jene jiye tar. O Brahmon, tui edokkon so more je ohodani dibotte icchoi, to ohodani mui ekkan no lolung. E? Ta ei ohodani har? Tahole Brahmon-une jeye, Brahmon-une sunye munye mui udi jeyegoi. Se bodettun. Huddur jeye, te Buddhore jani goppe, tare jani gobode suni. Jini jai sini suni, jini jai suni suni. Jeredi ujur gorot jeredi habor mure puri se jeyegoi. Je suni. Redo do suni, dine do suni, ret din ghum nei gurinei, jeredi mada ara uno muli gorot koi. Jere se ade hi hojje ujur Buddho jire je lamba salam di hojjegoi. Jo Bhogoban, mui tore je anjere goba soba gojje okta hoyonge, mor bhul oye, mor oporad oye, tui more ekka homa guri. Te Bhogoban Buddho sadhu ashirbad di, ashirbad denar sade sade oi ama hanobbo pani somele, se hano pani jodi je hono ekkan iye ole jani pele parile, pani purinei ok, je hono ekkan iye udi iya, hodom batti ok, ba pele parile, ekkore chadur porsa udi. Ei se Bhogoban Buddho sadhu honar sade sade, se Brahmine madat tulo, sadhu uri jiyo para biye. Ekkore bol hoye oye. Ekkore Bhogoban Buddho oye, sekkun guri Buddhor bhokto oye, ei Buddho idu jai de. Te Buddhore jekkene Brahmine gobelloi, Buddho hi mone hoide hobor po? Ikko bai, mada di hoyek, sigon sigon bai, huji huji iya pani puroi, poran jani, iya madi gari thole. Jekke boiyer baje, sekke se baccho boiyer bajile baji, baja hi hoide thenge, iyeni ai. Se je sigon sigon iyeni, iyeni hi hoide pottani, te te guri dogore. Se potta baccho jeni dogore. Buddho jekkene, iya, Prabhu jekke Buddhore gobello hoi, Buddho hi mone hocche, "E pada baccho dogorette." Iye Brahmon noi, iye manuj noi, iye hissu noi, iye pada baccho dogorette. E Buddho juro guri. Ei jene Buddho gyan. He, mui noi, mor noi, mor poran noi, onotto gyanei. Buddho do debota uno sotto dokke no dege, Brahma uno sotto dokke no dege, manucchuno sotto dokke no dege, guru et mor jinis, te si hi dege? Agun mani madi buya, madi tola. Ar madi tola hi hujje bajebo? Madi tola hujje bajebo lab age. Ei se gyan loi Buddho jini ojom guri pare, ojom guri pare. Te ecche jara nuo boyos to guri lak, sei tide ojom guri guri je, ojom guri no parileyo, uguli uguli bomi guri guri je, tigi royon, hom noi. Te oi nuo boyos to bhante gunore, hi hoide, poramorsho dim de, ei Buddho jai guri hi hoide, ojom gojje. Se tide manjore sore tide ade, ei tara jahate se ayu tide ojom guribar gyan lab goron para. Ei jahate tara ei hi hoide ajibon probojjone thenei de Buddho sasonan aro ujjol guri paron para. Karon ei Buddho sasonot ei hi hoide iya mane sobseye mui siyonge ai. Dol desanadi janonne, ei probojjone loi 6-7 bojor hoite 9-10 bojor estomir porjonto. Paj o, ujur ode paj o ode 10 bo. Ei se somoyot tara tara torun agroho thai. Ei se dol desanadi janon. Kintu tara hodani je manuchchune eto oi gurutto no don, iya? Tar mote hintu goran nei di. Karon tareyo hobe, moreyo hobe. Te joto uo bej oi, toto se gat puride sojjo gore do, siyen he mokabila te hobor pai. Ei siyen ole boyos to ole tar gurutto ekkena, te jidu hom hoda hoi oi, hom desona di pare, jane, hintu ta hodan idu mulloban oi. Hittei? Karon te siyen idu hobor pai, te iya mokabila gore. Te jenotte ei tarare homme, ban tara noi, dai dai ja, tomare homme, Ei tide ojong guri ekmatro buddhi olode Buddhor se onatta totto, onatta gyan. Mui jekkene Santiranjan babu hi hoide udorot ami elong. Te Lutiban da hi hiyongot sekkene Dubsi bhante thedo. Ei niguna bor ma huledi ajjun. Te Dubsi bhante idu jidu. Ta loge loge hi hoide oi pangot jidung. Ta sabe hana guri loi dong. Ei, te ta Dubsi bhante loge loge te hi hoide ta se udine udi mui pangot jang. More degile, Dubsi bhante loge jang degile ai. Ei Jagat Jyoti babu laje pujut koron guri joma idi. Iya, moa jai ekkan laje dede. Mui hitte, bare Dubsi bhante bule bule hargai je pagot jang. Te mone hoi ho, laja, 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 laja. Mui ekkele lajiyo. Mui sedatte mane laje dogeni mokka uro hargan, mokka uro hargan. Moge thaujja te sil de, sutro de, ussuro guri de, senollai thaujja te hi hoide ei mane dan pebar joggo, bhat hebar joggo, hauda dan pebar joggo, bekkan pebar joggo te. Te harukkiya, te te hissu no gore. Te bola hure hure jai, te ode tara mane thaujja siyong dile, tari ode ode hi hoide era maje bhat don. Accha, arame hai. Accha, ei harokki hule, harga hule, lajale no laja. Iye jeke siyot thagotte ai. Ei thaguro harga hulore, mok thaguro harga, modo laje didu. He, mui jon iye ode se harga gurton buccho bai de. He, he jon jodi mone mone hoi tui laja, laja, laja. He, hi hoide, thaguro harga bai hi labo hobor pai. Mui je ta pore mane sabikko loi do, eguri do, siyen mor punyo. Sidu gele, hi hoide, sil long, sutro suno, dhormo suno, sini mor punyo. Aro hi, thaujje loge loge, ere maje bhat ke bhai. Hargar biyete puri to hobor pai, tin laja laja de. Jena lagi hoide. He, he laje lage mane hi hoide, ei, mane se Dubsi bhante idu thele de, ta loge loge guri loi guri, ekkan lab oye hi, tattun ikko Mahasotipattan Sutro boi hi. Mahasotipattan Sutro boi ba, hi hoide, 21 prokar bhabona hoda lega age. Je 21 prokar bhabona loi, prottekti bhabona loi nirban je pare. Se 21 prokar bhabona, prottekti bhabona loi ei onitto dukkho onatta tata upolobdhi guri pare. Hono hono jonor hi hoide onitto sobab lage, bajedi udegi. Hono hono jonor hi hoide dukkho sobab lage, lokkon lage, bajedi udegi. Hono hono jonor onatta sobab lage, bajedi udegi. Bor hine bajedi udegi age onatta sobab lage. He nyuri. Hintu ei ya, se Mahasotipattan Sutro boibar, ei hi hoi, ei ya, sari jabot bhabona, boi thele boi agong, matha hoite pa porjonto, pa hoite matha porjonto, thiye thele thiye agong, puri thele puri agong, adi thele adi jagong. Monojog sohokare bhabona gorana, bhabona gotte gotte, boite guri bhabona gotte gotte, thiyani sulon. Sriti sohokare atte darilung, darade darade, atte atte, hoda to upolobdhi icche de, mo attani jeno mor noi. Sa do holarot ami jai juri sa didat bujine adi jode nejei. E se adi jebe thanga thanga guri neja uludi. Jon se uludi nicche, ekkore mon ekka halka oi. O iyen hi? Iyen hi? Iyen hi hotte hotte? Mai go, babi go, bole go, hokke bile di ui hongor. Tokhono porjonto mui se onubhuti ano nangan mui hobor no pang. Onubhuti an ecche, hintu onubhuti an mui nangan hobor no pang, siyen hi? Bhante hone oi, te Rajbari 2 borsa, Jomsong 1 borsa, te Naisoro puedi jaro, tolsa puri jogot gyan sadhana gotte, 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 boi gotte, gotte, te nang hi ude o. Siyan hode onatta upolobdhi mui noi, mor noi, mor poran noi. Ei se onatta upolobdhi ye bek bicchene ojom guri parede. Mui to ejo orohot no. Srote margo lab no gorong. Haje mor hi hoide man ohongkar puripunno bhabe roi jiyegoi. Se karone more agat gurile mui je monot duk pang. Monot duk pele se muhutte age prothom protirokka bebosta hi? Moitri bhabona. Moitri bhabona loi siyan dur guri chesta goro. No parile onitto bhabona. Onitto bhabona no parile te onatto bhabona jang. Hi? Ei deho mon onubhuti mui noi, mor noi, mor pora noi. Hakko bhabona gurile se poredi udile te se hoda hi ude, iya, se hoda hi tulileyo harap no lage ar. Ei je se onatto bhabona puripunno onar karone Bhogoban Buddhore behuk suor emane rag no udede. Te mui moto puripunno noi, moto hintu rag udi. Ekkere ekkere rag udi. Ei je upasok tomare honne, ei moitri bhabona, onitto bhabona, onatto bhabonar darai sei pideni ojom guriba. Je joto pide ojom guri pare, jibonor moddhe te todo besi ojolot udi pare. Karon pide ojom guri no parile ai, siyan loi jani hi hoide, tui jacche di oi, te hi hoide, tui hi hoide, oi hi hoide, iya, tui pilla mocche oi, tui ar samne age patte noi ar. Joto pide ejo, sile to ojom guri samne ege jabo. Te tui hoi paribe de. Te ei jemon o Sriti Bhante hoye bo, sei rog bedi, siyeno ekkan bada ontorai, probojje jibonot. Ei Rogotto Bhante ekka holle holle bile Rajbonot Bhante hoye bo de. Te tar amatte itte hudume mone gorone, "A Bhante bek giyotte guri amar pele jiyegoi. Ami ikke thaide gele tar mone harap obo. Ar ek goro ar mone obo, thok no jebon." Te sekkene gome dale Changma hoda no pare. Bhante unoyo gome dale mili no pare. Ekdinge gile Jyotisar Bhante hobor gora jeye, Rogotto Bhantere, tar room-ot hi olo oye. Jede thade bile, sogone dara dara guri gore. "A Prabhu, hi oye? Mamare sit purette." Iya. Hode, mui aye osuk ole, mama more hi hoide, gorom pani habai, iyan habai, iyan habai, iyan hi hoide, iyan hi hoide, gorom dine hi hoide, se guri de, sini hi hoi guri. Ei sit purette gele tam pare de. Ei probojje jibonot ele ai. Mane bhikkhu sromon dayok dayika tara joto dol guri seba gotton na keno, hintu nijo mabo dokke ar hono seba susurare seba gotton no pare. Iya, karon nijo mabo seba susurare nai. Bana hi hoide mui de ekkan baba, ekkan attan dhori guri ekkan madop bulele yo u. Siyanor sporsoan, mane sorgor sporso siyan. Siyan olo mabo dokken seba, mane seba jotno, hono dayok dayika seba jotno seba gori pare. Siyan olo mabor je idu dudi. Te ei se ontorai mokabila guri urai, he, probojjone tigi de pare de. Probojjone tigi de parile nijor jibono ses, he, hi hoide, ei, mane sasono do tumi besi unnoti guri no paribi. Mui jekkene guri garai, ei santi guri lubogi. More ekkola hodon ni, "Bhante, to dai bappo jani no motto. Hode Arjo Mitro adi no paribo." Arjo Mitro olode mo daun mollebo, dangor pudo obo, te go sigon bobo. Hi? Jekkene bile hamottun pension jiye, hono ham guri no pare. Sekke bana bere bere thai bhat khai ghum jai. Ham guri no pare ar. Ei sekke tar bile mane hi hoide, mane hi hoide, iya, ei nadin, nadin, nadin. Nadinor aoj eto tibro oye, te ta bo ta oye goi, pudoro nadinor no degilo. He? Pobo ta onar karone jibeyo boje no pare. Iya, buri manjo ji lole sosure pala puribo. Sosure palale je punyo oi, se punyo honna sigede. Hoi loi raji no. Ei 1995 je baba mojje, 2003 mama mojje. Mama more te mo daigo bo luk boje pajje. Di, sera pudoro je oro nadin no thage. Ei se je oro nadin, ei gile ta soni oro pudobo bile, mane hi hoide, Ajjo Mittorare ai. Mane dukkai purele ekkore sorasori hor gotto bole chok tuli ani bole. Hakke godolat, hakke barat, hakke pidit, hakke dagot, hakke horbot. Berade, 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 berade bole hi hoide? Bol pore de ai, leda oi. Te ekka ja bojei goi. Je thana dinore hi gore bileni? Oi bandiri ta sogol dokken guri de. Oi aja guri thai. To bole oyo. Madi lai olo de de. He thana dilo oi. Siyen di dudile ai. Mottun babare he mo sikuri utti. Se sikuri loi te idu utti. Mui jekke tai dilu. Te sara ki hoide? More hoyon. Baba ma, mui ekka sromo mui. Te hi bujo? Agoni. Ei, ekku de ekkolai no hoichon. Ekkore de. No obo. 7 bojor, no obo. 5 bojor, no obo. Ei, se poredi, se poredi ai. Bohubar babolo onek hoda oye. Te ekkola babor pujor oye. Accha ba, tui more itte ai thagur bati onumoti no de. Te more hoye de ni. Hode mui tore onumoti dim do. Mui tore jano mor pani no en do. Goro. Hokke onumoti dibi. Mo nadine jekke gabur gabur oba, sekke oichoi. Ei je, babar nadine o cha suni ne suni. Pusuk pri din dine udi. Babar si pri dine. Se motte mori mori hi mone oye hobor o. Ado baba o cha ba mone oye pri diye bhalo gora ba. Mor motte de de. Hotpat bo mor dide ado. Beu, baba mono aja puron guri digi. Sa, jara mok loyon, aro hoijon ebatton. E? Mok lole mok ebe. Pojir maye loi sudda hon ore te otte. A potte puani be ji podibe. Aro nadin debe. Nadin dele aro hebatte aro. Ubor nalaba, suor mati chere. Te ek somoy ta ji ode kene ji ode. Class 8, 9 potto nai, sekke more ekkola hoye. Bhante, mui to hotan durmi ho. Hi? Thagur mede muiyo. Mo te mastor babu, to jibonottun tui 1 bojor farok guri thei se. 1 bojor farok guri thele judi to jibone sinno guri de oi, te ojji. Te 1 bojor farok guri thele poredi, se hoda poredi ai. Se pore bisari sar, mastor babu homora ode, o bade no. Jigunor boyos sari no pare. Te ikke jigun to bodi. Te amar lati dilo. Mastor babu homora ode ki? Ei, mohotte. Ei, hi hoide? To bappo re hi hoide? Nadin gabur ore pele de. I, pache de to. Te hi hoide? Judi ei dumo ai, jara ek dagi oyon ni, mane Mogolor posa dagi oyon ni, tara bije age no paro. Mane je sanje boyos olode, gyan sodor guri no paro ei muhote. Tui je jara judi ekka bojor gyan sodor gojjoi, atte 10 bojor song, se gyan sodor guri no parli. Tui idu ei, je hi hoide babona guri guri, dhormo guri guri, je gyan piyocche, sei gyanan tui giri jon te lab guri no parli. Te mui mone mone side gorong ni. Judi mui judi hi hoide, babona guri no pai. Sekke do hara juri jela iya brigade-ot begar sagori dedon. Sekke mui sagori dhurilung. Begar sagori dhurilung. Te mottun sekke dhormo gyan hom. Mone mone mui sinde guri sange, mui jodi thik dhormo gyan nei, mui hidikke no lobong. Muiyo jibo judi babu dukke bu. Mok khade khade. Sip pada gol mui. Muiyo jibo judi babu dukke bu. Ei gorot idu mor obosta harap olo. Te idu iccho, ei, mui gyan sadar je gyan peyong, ebong hi hoide manjore gyan di parongor, gyan bohut upokar guri parongor. Ei jenollai, ei notun probojjito, puraton probojjito, bekkunore mui hujuli gurinei, edokkale tide sojjo guri urayo, amattun je tigida puribo. Nohole Buddho sasonan, Bhagabante sasonan, ei oncholot thei tigi debo. Ami tigi dele na, Bhagabante sa Buddho tigi sedo. Ami tigi no dele, Changma hote bekko haba hole gele goi. Te honna, Bhagabante hoden honna hodibo, Buddho den honna hodibo, sekke aro hode hode, ta ekku aro oi. Thanno, thanno pujo gora duri koi aro. Ar se keda no olo ar. Eda thik thak guribo. Ami jemon thik thebo, bojor boje elo, tumiyo se aile thik thea. Tomar dana badi thik age. Dhormo hotte thik age bhai. Hi hon hobor bo? Oh, pholona ma do, pholona ma do, pholona ma do. Sokol lunge lunge loi. O pholona, pholona, ekka bajje de, bajje de, bajje de, abar ekka bajje de. Na, to tomar hoda film hoda no sune, no sune ne. E sini thige, thige, thige. Sini bekkani ojom guri urai. He, samne dige egi jabo. Mane maro bada sin. Te ei maro bada otikrom guri guri, te mane nirban je pare de. Te ubasok ubasi elo, amar do bhat khar okko ejer, bekkune ajju gora ho. Mayaṃ bhante saṅgho, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ, asaṅkhayaṃ, ahaṃ hotu, sabba dukkha vinassantu, nibbānassa paccayo hotu. Bhante saṅgho, ecche amar Buddho pujo dan, Sibuli pujo dan, Upobhutto bhante pujo dan, Buddho murti dan, Sibuli murti dan, Upobhutto murti dan, Songho dan, Osto poriskar dan, ajar batti dan, pindo dan, dhormo hoda sunanar punyor bole pittimit bek poran bolaun sugi odok. Ei sagala Changma, Mog, Tibire, Bangal, Hindu, Musolman, Borbo, Sannal, Tongsongya, bekkune suge thagodok ei punyor bole. Amar muri jiga jei diune dugo jagat tele, sugo jagat jadok, sugo jagat tele uttor uttor sobriddhi ok. Ei punyor bole amaro jadi madi dhormo gyan, dhormo chokku utponno ok. Ei punyor bole amar ja ja sot monobasona age, sini bekkani jadi madi poripuron ok. Ei punyor bole amar jar je manye age, se manyeniyo bekkani sire jok. Ei punyor bole amar bekkunor puji nadin pudin nirogi susto guri tele te dole dale lega pora siginei, dhormo hormo gurinei, manujor moto manuj odok. Ei punyor bole amar bekkunor rog bedi abot bibot ontorai potro obab onoton Rahu doja, Para doja, Soni doja, abot bola, pei bola, dussopno, durnimitta bekkani boj oi jok. Ei punyor bole amar bekkunor ayu unnoti briddhi ok, ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, hono ek jonmot nirban lab ok. Sadhu, sadhu. Eccher ei punyor darai pittimit bek poran bolaun sugi odok. Eccher ei punyor darai pittimit bek poran bolaun bek dugottun soran padok. Eccher ei punyor darai tomar muri jiya gei diune jiro tedakkoi sat ei punyo phol lab gurinei tarayo sugi odok. Eccher ei punyor darai tomar puo ji nadin pudin nirogi susto guri tene te dole dale lega pora siginei, dhormo hormo gurinei manujor moto manuj odok. Eccher ei punyor darai tomar bo, bo, ji, jami, nadin pudin, ma bap, sor suri, ajuna noi duk phirokko odok, subojjo odok, nirongkari odok, hodai hodai udodok pujodok, udodok pujodok, legodok porodok, legodok porodok. Sadhu, sadhu, bekkune sugi o, mo desonano purelo, onusthanano thumolo. Sadhu. Ke sibo.